dibor kaham jotono no tini ke dibor ni simi blog sema ba tabuk dibor ni mui hengkai muya songna nayo muya paitu mani tini ke kabangman muya paitu bukha gom hengke kamuk bo paitu bo mani taklai ni kamuk sajaya kuseng si kamuk hengke tu sakha ke yango awan kisa sana musungo henai moida awan khlaina nai tongo oro narikra kurogo yakoi rijak yango ma hengkai muya thabadia kamuk kai songna bagui thabadia sirik tongo luk hanggain pungo amo khai bini mungkhe kutai yango awan bo thogo rugo yakoi tabuk no phirogoi ridrobiko montoi ing tongkha chini nogo podre pod khlaina hingka ang do anga swkamdi rok khlainani sele ta je sapano awan rok hundi puri rok je sapan khlaisana hingkai ang khlaio ta asuk selaiya hingkai jesa khaini bana ang mangma khaio hingkai chana musung hangkai bo ang khlai paio ta asuk selai tongya mano bo dagi ang bo khaya ang bang no khaio katabo goi ko khlai bai khe kisa no khlaio chana musung mani hamdrop hinai yango khai a baja khlai tongo o a hingkai miya horni sido hingkai miya wase kora baja khai khlaijagini bagui tini tesa kora baja khlai tongo yango muya joto moso rok somrok rwui boksa rikira kha hingka baja bo khlai bai khe teisa yango muya tabuk berma rwui yakoi kutuk torop chinogo hingka hingkai muya kha aswka thokjak baio jotono thokjago ta tei si kamuk rok rijak hingke tebo thogi diba kana rok chinogo muya ni sijano hingka muya mangsi nuknai chwng sal bat se kwri hinmano salsa suljo si bat muya chalaimani chinogo aswka chalaio norok deli mangsi songjak nugo chinogo mui kayengo kutuk tongo kolom mani horgana tongkha hingkai yang kisa hachal kaisa asukma tongkhaichu hingkai mukhangma naidiani mukhai thaisu kok khipi pura kop kolom bo hingkai kolom tinta kaisa thaika saimiya kisa kisa moto godo hingkai moto khain bo thai phai kayengo hor ekdom sislik tabuk hingkai mui muna nai tongkha risundui risinai chinogo hingkai bwtui saimbo narokno jekhu muya songkha hingkai ang khai tamo muya no diboro songkha hingkai tin phatok sana nangjago amtwui hingke je muya chago hai ma tongo hingke tabuk khai mui kario yakoi seui risinai bo mui to kwbangma diba tini muya kwbangma songkha hingkai alada khalai khoksaui toniri naita hingkai ek jaga toniri khangai to ek jak tui bithangya dibana hingkai dibor ni chanani ordek khai khoksai tonikha hingkai sari rok chanani bagui te ordek tabuk khai kutung kisa chainai grana khu mai bo chanani khurna haka a baja phonjana haka se mokol se kwchwng haikhe nugui tongsiyo naidi abo khai mai chagna khu mui bo thoksuka kamuk tabuk gangka horni mui songna nai tongo tok bantu mani suyakoi nahari paikha som swtui sapuli yakoi baja khlainai chinogo gangka kwbang kokno mui songnani swkang baja khlai mangno songjago hingke baja khlai jatkhe aswk chajak khe ta ang komo haikhe mangno chajago hingke omo haikhe mangno thobo thokjak bai hingka ba tabuk komo haikhe mang songo agi rogo hingke to aswk omo haikhe chajak ya baja khlaya no chao tabuk komo haikhe chate loi wngkha ta kai jani regular video nai tonai rok to saimano omo haikhe mangno songjago chinogo mui tabuk gangkai moso pyas mosla rok paste khlaiui paikha omo hingka hingkai kisa ang hanggai chana muchung hinui baja khlaiya swkang narwkmani hingke thapao hoki tong hingkai tabuk thapao hanggai rikha omo haikhe chaya baluk suka angkha omo haikhe bo belai kheno thokjago norok thara thokjak hingke yango mui bo muni paikha ang haikhe sari tak tongmani bagui video khlaimaliya ta angkha mano songui yakoi muphunui karioi paikha hingke je hangmani bo munkha hingke tabuk kisa chainai grana khu pyas bo raini harka hingke tabuk mai chanani khurui harka hingke hangmani bo belai kheno thoksuka ke mui hingkai to tei kuno songliya dibor ni muya tak horni mui aswk no ta tabuk khai mai rok chai bai kha hingke tongkhai thusinai hingke tini bak asukjak nungsinai do hor kaham jotono no tei hambai paithakjak nogui nai tongmani bagui tei samalai ni kwtal vlog o tei ima kaham nukbai ni do।